درود به همه هم‌میهنان. امروز یکشنبه دوم ماه یونی باز هم در مرکز شهر وین اتریش هستیم برای اطلاع رسانی از وضعیت میهن و هم‌میهنانمون و همینطور امروز سالروز زادروز سارینا اسماعیل زاده دختر ایران که قرار بود امروز 17 ساله بشه و اما توسط جمهوری اسلامی به قتل رسید و شاید امروز سالروز زادروز بسیاری دیگر از جان باختگان راه میهن باشه که ما اطلاعی از اون نداریم. هم میهنان، کارزاری که از زادروز مجیدرضا رهنورد راه اندازی شده ادامه بدید، بهش بپیوندید. همه شما در هر جای ایران هستید، شهرها، روستاها، استانها، هر جا که هستید میتونید برای میهن مفید باشید، میتونید در این کارزار اطلاع رسانی کنید، میتونید همبستگی سازماندهی ایجاد کنید و در سالگرد به قدر رسیدن مهسا امینی دختر ایران قدمی بلند در این رستاخیز ملی برای میهن و هم میهن بردارید تا بتونیم میهنمون رو زودتر پس بگیریم و از این فاجعه رهایی یابیم. پاینده ایران، جاوید پادشاهان ایران ساز و ایران دوست پهلوی. کینگ رضا پهلوی، کینگ رضا پهلوی، Human rights for Iran. کینگ رضا پهلوی، زنده و جاوید باد سلسله پهلوی، زنده و جاوید باد سلسله پهلوی، زنده و جاوید باد سلسله پهلوی، از وین تا تهران جانم فدای ایران، از وین تا تهران جانم فدای ایران، از وین تا تهران جانم فدای ایران، ادامه ایران همه برپا، پاینده ایران جاوید شاه، پاینده ایران جاوید شاه، پاینده ایران جاوید شاه، رضا شاه روحت شاه، رضا شاه روحت شاه، شاهنشاه روحت شاه، شاهنشاه روحت شاه، ایران، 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 شاه، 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 شاه. کینگ رضا پهلوی، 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 دموکراتیک ایران، کینگ رضا پهلوی، دموکراتیک ایران، کینگ رضا پهلوی، دموکراسی فور ایران، کینگ رضا پهلوی، فریدم فور ایران، کینگ رضا پهلوی، freedom for Iran, کینگ رضا پهلوی، human rights for Iran, کینگ رضا پهلوی، human rights for Iran, کینگ رضا پهلوی، بشرشت for Iran, کینگ رضا پهلوی، بشرشت for Iran, کینگ رضا پهلوی. من به نام فرماندهی
این شاهنشاهی جاودان با تاریخ ایران پیمان می‌بندم که این حماسه زرین ایران نو تا پیروزی کامل ادامه خواهد یافت و هیچ نیرویی در جهان یارای برابری با پیوند فولادین شاه و ملت‌ها نخواهد داشت. دیگر تجربه‌ای ما به هنگام ما غافلگیر نخواهد کرد، زیرا که ملت ایران و نیروهای مسلح آن که از ملت پس‌داشته‌اند و از قدرت لایزال ملی نیرو می‌گیرند برای پاسداری سرزمین مقدس خویش روی شب بیدارند. دیگر بیگانه و بیگانه پرست را امکان رسمه در بنای استوار حاکمیت ملی ما نخواهد بود. رضا پهلوی، کینگ رضا پهلوی، کینگ رضا پهلوی، کینگ رضا پهلوی. ایران، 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 شاه، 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 شاه. رضا شاه روحت شاه، رضا شاه روحت شاه، رضا شاه روحت شاه، رضا شاه روحت شاه، شاهنشاه روحت شاه، شاهنشاه روحت شاه، شاهنشاه روحت شاه، شاهنشاه روحت شاه. کینگ رضا پهلوی، کینگ رضا پهلوی، کینگ رضا پهلوی، کینگ رضا پهلوی، کینگ رضا Menschenrecht für Iran! King Reza Pahlavi! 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 Freiheit für Iran! King Reza Pahlavi! Freiheit für Iran! King Reza Pahlavi! Demokratie für Iran! King Reza Pahlavi! Demokratie für Iran! King Reza Pahlavi! Freiheit für Iran! King Reza Pahlavi! Menschenrecht für Iran! King Reza Pahlavi! Menschenrecht für Iran! King Reza Pahlavi! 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 Freedom for Iran! King Reza Pahlavi! Freedom for Iran! King Reza Pahlavi! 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 Democracy for Iran! King Reza Pahlavi! Democracy for Iran! King Reza Pahlavi! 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 Human rights for Iran! King Reza Pahlavi! Human rights for Iran! King Reza Pahlavi! Human rights for Iran! King Reza Pahlavi! Message of Iran! King Reza Pahlavi! Message of Iran! King Reza Pahlavi! Human rights for Iran! King Reza Pahlavi! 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 King Reza Pahlavi!
ایران. In contrast to the terrorist regime of the Islamic Republic and their wicked way of life, which is full of mourning and misery, with their sadness carnivals, and to imprison them with shackles of superstition, the true way of life of us Iranians for thousands of years has been full of celebrations all around the year. In fact, a major celebration every month. Our ancestors would gather and cherish life and nature and celebrate it. In the past 44 years, the terrorist regime of the Islamic Republic has done everything in its power to attack this cultural heritage, to strip the Iranians of the heritage that they've had for thousands of years, and force down their wicked ideology instead. But this is not exclusive to the Islamic Republic, as the Islamic Republic was not alone in the Islamic revolt back in '79. Leftist extremist groups such as MEK or Fadayan Khalq, who stopped at nothing in attempting terror attacks all around Iran, killing Iranians, also foreign citizens. One has been given shelter in Albania, right beside Austria. And it is a question that how the free world and democratic countries could even entertain the idea into sheltering and harboring terrorists. As the MEK and groups such as them are as hated in Iran as the Islamic Republic. And their goal is not to bring about a democracy in Iran. It's for them to take power and again force their own wicked ideologies. So it is of utmost importance for the leaders of the free world to really differentiate the real opposition, the real representatives of the Iranian people, those who have our trust to lead this revolution and bring democracy in Iran. And that person is no other than Prince Reza Pahlavi, who is by far the most trusted figure that the Iranians today have to succeed in this fight against this religious tyranny in Iran. In almost 3 months, it will be a year since the murder of Mahsa Amini, a daughter of Iran, and the beginning of the Iranian National Revolution, well, at least the latest major wave, which is still ongoing. And for this reason, there's an ongoing campaign in Iran, a 3-month campaign which asks the people to unite, to strike, to help bring down this regime. But with the financial situation in Iran, the financial situation of workers, it is the most difficult thing to do, as the Islamic Republic has left nothing for them. And a major aid and assistance into helping these strikes succeed is to create a fund for it. There are millions of frozen assets of the Iranian people all across the globe, all of which could be purposed for gathering such a fund.
and help the Iranian revolution to succeed. In the end, I would like to finish my talk with adding another remark to what I spoke about earlier. One of those a dozen celebrations that we've had and celebrated for thousands of years is called Tیرماه, which is actually on 4th of July, a midsummer water celebration. But one message that all these celebrations have in them, which have been passed down for generations from our ancestors to us, and a lesson in them is that light always prevails and overcomes darkness. And us Iranians will not stop fighting to make sure that light will indeed overcome darkness. Stand with Iran and stand with the Iranian people. پاینده ایران، جاوید شاه. پاینده ایران، پاینده ایران، جاوید شاه، جاوید شاه. به هر نام و هر عنوان، به هر نقش و رسالتی که مرا بشناسید، من مهمتر از هر چیز و بالاتر از هر چیز خودم را سرباز و مبارز راه آزادی ملت می‌شناسم. من در این راه مقدس گام گذاشتم و تا روز پیروزی ملت آن را ادامه خواهم داد و هیچ نیرو و عاملی در جهان نیست که بتواند مرا از تلاش برای رسیدن به این هدف مقدس منصرف کند. برای انجام این رسالت تاریخی با من همگام شوید. بدانید که من این پرچم پر افتخار مبارزه را بر زمین نخواهم گذاشت. اگر جانم را در وفای به این تعهد از دست بدهم، افتخار جاودانی من است، چرا که نامم در صف قربانیان وطن ثبت خواهد شد. در روز رهایی میهن، چه باشم و چه نباشم، چه پرچم مبارزه در دستم و چه پیکرم در پرچم ایران پیچیده باشد، مثل همیشه دلم، جانم، چشمم و نگاهم با شماست. I think Europe should realize that the Iranian people want something different. They are not represented by this regime, that the Iranian people are separated from the world by this regime, which is the obstacle to a better world and more stability. And by failing to support the Iranian people, they're not just hurting us, they will ultimately be hurting themselves. درود به همه همیهنان عزیزم. امروز یکشنبه دوم جولای 2023 از وین پایتخت اتریش با شما صحبت میکنم، از مرکز شهر در سالروز دخت ایران، دخت فرهیخته و پاک ایران. سارینای اسماعیل زاده عزیز، یادش رو، نامش رو گرامی می‌داریم و همچنین یاد تمام جانباختگان راه میهن، تمام دختران و پسرانی که در راه آزادی میهن جانشون رو از دست دادن و رژیم ضحاک جان عزیزان ما رو گرفت. نام و یاد سارینای عزیز و همه جانباختگان رو گرامی می‌داریم و امروز رو شروعی می‌کنیم در کارزار سماهمون به فرمان شاهنشاه دادمهر رضا پهلوی، کارزاری سماهه برای غلبه بر اهریمن و شکست ضحاک و پیروزی ایرانیان. به امید آزادی ایران، پاینده ایران تا ابد جاوید شد.
Thank you.